Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Perwakilan Masyarakat dan Fasilitator UMKT ingin mengajukan keluhan yang dihadapi oleh masyarakat terhadap PT Angin Ribut. Kami mengakui bahwa PT Angin Ribut merupakan aset ekonomi strategis daerah. Dengan operasi multisektor yang kompleks, minyak, gas, batu bara, kehutanan. Namun, operasi masif ini berlokasi di wilayah desa terpencil dengan ketergantungan masyarakat yang tinggi terhadap alam, sehingga timbul gesekan serius antara kepentingan industri dan ekosistem lokal yang rentan, menimbulkan risiko lingkungan yang tinggi. Masalah utamanya adalah konflik kronis yang telah berlangsung bertahun-tahun tanpa solusi permanen, berakar pada dugaan pencemaran limbah B3 dan non-B3 yang menyebabkan degradasi kualitas tanah air dan udara, diperparah oleh kurangnya komunikasi yang transparan yang pada akhirnya menciptakan erosi kepercayaan atau trust deficit dan mengancam stabilitas operasional melalui potensi demonstrasi dan interaksi logistik. Selanjutnya ada overview dampak lingkungan. Berdasarkan observasi lapangan dan data awal, kerusakan lingkungan bersifat sistematik dengan dampak tersebar geometra, kritis, panas, penurunan fungsi lahan pertanian, air, kontaminasi sumber air sungai dan sumur warga, dan udara, penurunan kualitas udara ambien desa, menunjukkan bahwa intervensi perbaikan harus dilakukan secara menyeluruh dan terintegrasi di seluruh lini operasi perusahaan. Terus selanjutnya ada pencemaran tanah, yaitu pencemaran tanah disebabkan oleh sumber-sumber seperti tumpahan minyak, runoff dari stok fuel batu bara, dan limbah kimia pengolahan kayu, yang terbukti meningkatkan akumulasi logam berat di atas ambang batas dan menyebabkan tanah menjadi gersang, sehingga berdampak langsung pada kegagalan panen dan hilangnya mata pencarian petani warga setempat. Oke, saya akan mewakilkan pencemaran air. Kontaminasi air disebabkan oleh limbah cair pemrosesan kayu, air asam, tambang angin PT Ribut, dan residu pengeboran yang ditandai dengan perubahan warna, bau, serta matinya biodata sungai. Hal ini menimbulkan risiko krisis air bersih dan sentrifugasi serta merusak ekosistem yang ada di sungai. Lalu saya lanjut ke pencemaran udara. Polusi udara diakibatkan oleh emisi gas buang pabrik, flaring gas, dan debu pengangkutan batu bara yang mengakibatkan peningkatan partikulat di pemukiman, potensi hujan asam, dan secara langsung mengancam kesehatan pernapasan warga. Menegaskan bahwa dampak operasional tidak dapat disosialisasi dari wilayah tempat tinggal komunitas warga sekitar. Selanjutnya, dampak kesehatan masyarakat. Konsekuensi langsung dari pencemaran tersebut adalah peningkatan signifikan keluhan kesehatan di puskesmas desa, terutama kasus ISPA akibat debu dan penyakit kulit akibat air tercemar, yang memicu kemarahan emosional yang valid dari warga karena keselamatan dan kesehatan keluarga mereka terancam oleh aktivitas industri. Terus yang kedua, dampak sosial dan resiko bisnis. Erosi kepercayaan ini menjadi risiko bisnis terbesar yang berpotensi menyebabkan gangguan operasional seperti blokade jalan, vandalisme aset, dan sorotan media negatif, di mana kerugian finansial akibat satu hari stop operasi diperkirakan jauh lebih besar dibandingkan biaya investasi pencegahan dan pengelolaan limbah yang berkelanjutan. Oke, selanjutnya saya akan membacakan sanksi dan risiko hukum. Kegagalan dalam kepatuhan akan menghadapi konsekuensi berat, mulai dari sanksi administrasi seperti pembekuan hingga penjemputan izin usaha, tuntutan perdata, ganti rugi materi dari masyarakat, hingga potensi sanksi pidana penjara dan denda bagi badan usaha dan penanggung jawab yang harus dihindari oleh PT Angin Ribut. Solusi komprehensif memerlukan tindakan teknis dan manajerial yang terintegrasi. Secara teknis, perusahaan harus mengoptimalisasi limbah BTP untuk limbah cair agar memenuhi bahan mutu, mengelola limbah B3 secara ketat dengan transporter berizin, dan menerapkan kebijakan untuk mengendalikan polusi udara. Sementara secara
dapat diakses publik sekaligus mengejar sertifikasi ISO 14001 untuk membuktikan komitmen hasil perusahaan. Selanjutnya adalah resolusi konflik. Kami merekomendasikan pembentukan komit bersama tripartit yang melibatkan perusahaan, perwakilan masyarakat atau kepala desa, dan tokoh adat, dan fasilitator independen atau akademisi UMKT sebagai penengah netral dengan mekanisme pertemuan rutin bulanan untuk monitoring, sehingga mengubah dinamika konflik menjadi diskusi konstitusi di meja rundungan. Selanjutnya adalah program CSR. Program tanggung jawab sosial dan lingkungan harus diintegrasikan dan berfokus pada pemulihan, mencakup pengobatan gratis berkala untuk warga terdampak, pembangunan instalasi air bersih sebagai kompensasi jangka pendek, dan program alih teknologi atau pemberdayaan yang mendukung pertanian ramah lingkungan agar CSR menjadi investasi sosial bukan hanya gimmick musiman. Terus roadmap penyelesaian. Kami mengusulkan peta jalan yang jelas. Jangka pendek bulan 1 adalah pembentukan komite tripartit dan audit lingkungan. Jangka menengah 2 bulan sampai 6 bulan fokus pada perbaikan fasilitas IPAL dan program kesehatan, dan jangka panjang 6 bulan sampai 12 bulan diarahkan pada pemulihan lahan kritis dan normalisasi hubungan sosial yang memerlukan komitmen eksekusi dari manajemen PT Angin Tinggi. Sebagai penutup, kami menyimpulkan bahwa pengelolaan limbah yang bertanggung jawab adalah investasi sosial untuk keberlanjutan bisnis, keamanan operasional, dan reputasi. Dan kami mengajak direksi untuk segera menyetujui pembentukan tim investigasi bersama dan menjadwalkan mediasi terbuka dengan desa minggu depan, menegaskan bahwa provinsi kita with you sustainability and unity. Jadi di sini mengenai tentang apa strategi spesifiknya yang diusulkan dalam laporan ini untuk mitigasi konfliknya. Oke, kami dari pihak masyarakat juga untuk meminta kepada pihak perusahaan untuk menunjukkan strategi untuk pembersihan limbah yang sudah tercemar di desa ini, desa lingkungan ini, agar tidak terjadi namanya penyakit yang menular ke masyarakat. Banyak anak kecil di desa-desa itu nanti takutnya tertular, sehingga biaya yang mereka keluarkan untuk pengobatan itu jauh lebih mahal. Jadi itu harus menjadi tanggung jawab perusahaan untuk membersihkan limbah yang sudah tercemar. Oh. Nanti korban. Gak ada suaranya. Aman-aman korban. Apa lagi? Saya juga mau nanya. Oh, boleh. Oke. Solusi apa yang ditawarkan untuk membangun harmoni komunitas, dan dari mana solusi tersebut diperkenalkan? Perkenalkan oleh musyawarah terhadap warga. Ini surat-surat pejabat. Ini dia aja hasilnya dari pemungutan suara warga, habis itu ini tuh dia ngomong. Kamu tuh ngomong nggak apa-apa. Kalau kamu bisa ngomong nggak apa-apa. Jadi ini mbak. Jadi itu sikat nanti. Jadi kok kan suaranya? Jadi kuat. Nanti kamu lupa. Apa sih? Untuk menjawab ya? Untuk menjawab. Oke, untuk menjawab pertanyaan yang sudah dilemparkan oleh audiens, gimana caranya membangun yang tadi ya, community. Sama. Iya betul. Iya betul. Tawa lagi. Coba ulang Bang pertanyaannya. Apa solusi yang ditawarkan untuk membangun harmoni komoditas, dan dari mana solusi tersebut diperkenalkan? Oke, untuk menjawab pertanyaan dari audiens, dari mana solusi itu diperkenalkan, kita sendiri untuk
Aduh, aku susah guys ngomongnya sama menimbulkan sinar kaca. Iya nih. Ulang-ulang aja apa? Oh, pada kenapa sih? Pada kenapa? Audiens paham. Maksudnya kayak untuk suaranya sendiri itu dikumpulkan dari penguatan suara warga tersebut dan yang berdasarkan dari hasil diskusi. Iya, maksud aku bingung ngasih kata-katanya. Jadi itu kan komuniti kan. Solusi yang ditawarkan, solusi yang ditawarkan dari warga, itu opsinya dari warga. Hasil dari warga ini, itu yang hasil dari warga itu yang kita sampaikan kepada para audiens. Nah, saat cara menjaganya adalah para audiens dan juga masyarakat itu harus setidaknya 1 bulan sekali harus mengadakan yang namanya rapat nggak sih untuk diskusi tentang ini. Itu betul nggak keluar jalur, keluar konteks jawabanku. Kalau memang menurutku keluar jalur, ada nggak jawabanmu yang lain? Kalau misalnya menurutku jawabanku kayak kurang gitu loh, itu maaf ya kayak susah. Udah sih itu pendapat pribadi ya, kata-katanya pribadi dari masyarakat. Jadi barang aja kita jawabnya. Yang penting kan bisa ditangkap oleh audiens. Oh gitu. Ya. Udah guys, terus perhatikan ada sesuatu untuk menjawab pertanyaan dari audiens sendiri, bagaimana cara menjaga komuniti. Ini seperti ini kan, permasalahan-permasalahan yang ada di masyarakat itu kan memang hasil diskusi dari masyarakat sendiri. Nah, kita ini sebagai perwakilan. Nah, tadi kan para audiens menanyakan gimana nih caranya menjaga komuniti antara masyarakat dan perusahaan. Nah, kita sendiri itu rencananya setiap 1 bulan sekali atau tidak 6 bulan sekali itu harus ada yang namanya rapat bersama antara masyarakat dan juga perusahaan seperti itu, agar yang proyek-proyek tadi itu bisa sama-sama kita tahu prosesnya sampai mana seperti itu. Jadi tidak ada kesalahpahaman. Misalnya nanti perusahaan bilang saya sudah sampai sini, tapi tidak ada komunikasi antara para perusahaan, para audiens sendiri sama masyarakat. Takutnya nanti ada kesalahpahaman, jadinya kita para masyarakat nanti kiranya para audiens bohong, padahal memang udah terjalankan. Seperti itu sih cara menjaga komuniti antara perusahaan dan juga pihak masyarakat seperti itu. Oh, oke. Baik, terima kasih. Apakah para audiens akan ada pertanyaan lain lagi? Apa sudah cukup? Tidak, itu aja. Ya. Apa sih? Iya kan? Yang menunggu cara menikmati komunitas itu kan berkeluar. Aku yang itu komunitas. Tahu? Kalau bisa dengar itu contohnya apa? Cara menjaga komunitas harmoni komunitas dan dari mana solusi. Aku kan itu kan dari kamu sih kan ya? Iya coba itu bang bercanda soal. Iya tapi nggak aku udah bang tak baca materi. Yang berkomunikasi diskusi antara masyarakat dan PPA dibuat. Itu bisa. Itu kenapa aku yang karena kan sekarang kok. Makam nggak mau sudah dia yang tutup kok. Yang bukan cewek yang tutup cowok kayak tadi sama jangan audiens. Antara 3 deh siapa? Sekian dari diskusi masyarakat dan PT yang ikut pada hari ini. Terima kasih Pak audiens yang sudah hadir untuk mau mendengarkan aspirasi dari masyarakat. Kami tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya.